Upu lava e fai i le aiga tautai, ia, ua atu e le fagaifoa ina ua papale le mafua. Ua ae foi papa laulelei le tosoga i'a ina ua tuanai le galutu'i feau ma galuega sa feagai ma lo tatou atunuu mai le malama analeila, ia, seia oo ina o tatou tuvae i lenei tauafiafi. Tauafiafi manuia Samoa i lau maimoaga ma le faafofoga maua i le faaopoopoga o le tatou polokalame ua faaigoaina Fofola le Fala ma le Alii Palemia. Lea ua maua i ai lo tatou laolao, maua i ai lo tatou avanoa i lana Afioga, se i saili faalumaga foi, saili le tofa, sufi lona finagalo i nisi o mataupu e ao ona faamanino, ia aua lau fita faafogafoga ma le tapuaiga. Lagimaina ma le soifua laulelei i lau Afioga i le Alii Palemia, ia, sa ka faapea ai loa na ta feiloai i lenei afiafi. Ia, ae o lea ua matau atu sulu o le tino, ia o lea ua ae i fanua ou faiva o lenei aso. Ave ia le malelega, tanoa aua Samoa ma lana tapuaiga, ia ona ta faasolosolo ai lea o vailiga ato ponapona o lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Faatalofa atu le agaga faaaloalo Tapuala. Tai. Soifua manuia, soifua laulelei, soifua matagofie foi i lenei vaega o le afiafi i le ta polokalame masani. Ia lava. Ia, e i ai le talitonuga o lena e aoina le masina. Malie. Ia atoa foi ma lou soifua laulelei aua foi le faaauauina o le ta polokalame. Tai. Faatalofa atu Samoa i lau maimoa mai foi ma lau faafogafoga mai i le tatou polokalame lenei. Fofola le fala, aua foi le tauafiafi matagofie o lenei foi Aso Faraile le faaiu ai o faiva ma tiute ma galuega. Ia, a o le aso foi o le tatou tatalo ma le anapogi. Malie. Viia le Atua, Lona alofa ma Lona agalelei, e i ai le talitonuga mautu, sa manuia faiva ma tiute ma galuega o lenei aso. Viia ai pea le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, tapuaaoina tatou soifua ma le ola. Ia, e ala i le tatou valaauina i le tagata ma lana tautuaina o aiga, nuu ma afioaga, ekalesia, ia tainane le tatou Malo. Malie. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau maimoa mai foi i lenei itula afiafi. Malo soifua. Malo. Tapu! E i ai upu a toeaiina e fai aso faapenei, e tele aso ae le lauaso. Tai. E tasi lenei aso ua faamauina le talafaasolopito o le Aiga o le Faatuatua. Manatua foi lau Afioga i le Alii Palemia e a toe tomanatu i le tuanai. Ia pei o i na feseai ai foe o le vaa. Ia ae aumaia le tanoa i lau Afioga. Lea ua aumai le faaiuga o le Faamasinoga. Lea foi sa i ai ia taumatega ma finagalo o nisi. Ia a mea e faapei, a o lea ua tatou tuta i nuu manaia, ia aumaia le malelega, o lea foi e tapuai le atunuu i lou faamoemoe. Ia, faafetai Tapuala. Ia, e muamua lava ona faapoi vagana i le maimoa mai foi o si o tatou atunuu. Malie. Ina ona ua taunuu le faamoemoe sa tatou faatali ia ma tapuaia le alofaiva foi o le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Talasa Atoa, ia aua le lauliliuina o le iuga o le Faamasinoga i le aso. E le o se taimi faigofie foi, e le o se faamasinoga taugofie foi. Malie lava. E le o se faamasinoga foi sa faapea e sa i ai le lagona e filemu i taimi uma. Leaga o le sailiga o le amiotonu, ou te talitonu, ia, e tele ona faalau. Mo. Ia, ma e tele foi tulaga sa saili i le vasa, sa saili i le sami, sa saili foi i le tofa ma le uta, ia po o fea e taoto i ai le aso. Malie. Ia, ae viia le Atua, faafetai i le Atua ua taunuu le taunuuga, o lea lava sa tatou nofo tatalo uma. Malie. E ala foi i le talosaga mai e le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Faalima na tolo. I. Faalima na tolo le Faamasinoga. A o lea o le a savali le 4 tausaga. Ia, o lenei taimi atoa Tapuala, e le se taimi faigofie. Mo. Leaga o le taimi o le taafiliga ia ma taimi o le sailiga, o fea taoto i ai le suesueina o lenei mataupu, e le o se mataupu foi e taugofie. Malie lava. Ia, e ui o lea, sa matau pea ma le totoa, o le taua lea o le ave o le avanoa pei ona talosaga mai le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Ia. Tuu atu se avanoa se i matua tausi lelei le lana faaiuga. Tapenaga 100, 100 laupepa. A o lea sa lau na o ni vaega e faamatali ai le faamoemoega o le tuufaatasiga o le iuga. Tapuala, o le tasi lenei taimi tupito i le tala faasolopito. O le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aua o le faamoemoe lea na tulai ai le faamasinoga lenei, o i na feeseeseai ai o matou lagona mai le faavaeina o le pati mai le 2020 seia faasolo le faigamalo i le nofoaiga lena uma nei. Faamasinoga lenei na matou mau eseese ai. Na afua ai le Na mafua ai ona va le fogavaa ma matou mau eseese ai loa ma faapea mai, ua sese le mea a au ua fai. Ua sese le faautautaga na fai. Sa le tatau ona faia. Upu ia le taitai. Ioe. Ia, sa ou maumau iumaea lava. Leaga o le anava na tatou omai ma tatou i le taimi lena, o le faiga o le mea suesue uma mea faaletonu o le atunuu. Ioe, o upu lava ia lea na tatou vevesi ai, saili i le amiotonu. Tatou omai e sei ma le aa mea uma. Ia ma tatou omai lea ma le upu lea, toeitiiti lava tatou tuai. Ioe, ma le anava lena, ona ua talitonu, ua amata ona pei foi lea o le mea noa i le atunuu. O le tutupu o faalavelave ma faafitauli, ae le iloa po o ai la kua i ai. Ia, ma le mea la lea o le taumafai atu e fai le fesoasoani i le auala e fesoasoani ai mo le faamoemoe. Ui o lea, o le faamasinoga lenei, na matou mau eseese ai. Lea lava la na oo ai loa i le tulaga o le faasee faatuagalu uma o matou. I le talitonuga e tatau ona saili le amiotonu o le mataupu. Ia e faapea mai loa, taatia la i lima o leoleo e o latou e fai le mataupu. Ia, lea ua sau nei le iuga a le faamasino, lea sa tatou faalogologo uma nei i le le atoatoa o suesuega o le mataupu lenei. Ua ou le iloa po o ai la tu ai. Suesuega muamua, suesuega lona lua. Ia lea faatoa maua ni vovoga ina ua fai atu le mea lea na ou taumafai atu e saili ma le faamoemoe. A faapea ua le gafataulimaina e tatou leoleo, omai tatou mai fafo. Faaiu e le Kapeneta e fai le fono, o le a aumai leoleo i fafo, ae toe sau le Palemia toe taofi. Balasa i fafo. Ioe. Ia ma oo loa la i le tulaga lena, ua avea lou naunau atu e fai le suesuega e fesoasoani i leoleo, ia ua faasaga mai loa ia te au le mataupu. Ua tuu la le mataupu sa tatau ona suesue le tagata na lavea ai le tau, ae faasaga mai loa ia te au. Ma tuuai ai loa, o au e ona faufauga uma nei. Ia ma agai ai loa i le tulaga ua faapena loa ona sau ai loa la mea uma nei. Tuuaiga ma moliaga. Ui o lea Tapuala, sa i ai lava le agaga lototele ma le agaga talitonu. Se sau ai i fafo le taeao malama. E sau foi le taeao o le faamaoni. E sau foi le taimi o le Atua e faamalamalama ai. Ma ia te au ia, o se tulaga lelei lea mo le lumanai. A ou faitau ma ou matau ia ma mataitu lelei saunoaga a le tamaitai faamasino i lana faaiuga, e le i i ai ma se mea na toe gole o le i lau lea matau. Sau mai le taimi na lavea ai le tama lea, sau mai le taimi i suesuega, sau le faatinoga o suesuega, faasolo mai le mea lea na tuuai ai matou. Leai ma se mea tasi na toe gone. Na matuai aumai uma i luga le mea atoa. Ia ma le tulaga o lea na oo i ai. Ia lea la ua sau nei, e mama mea uma sa taumafai e fai. Ia, e le faamaonia uma tuuaiga sa tuuaia ai au faapea o ni mea faufau ma le taufaaleaga ma na mea. A o le itu taua i lau mau ma lau vaai i lenei aso, ua fautua mai loa le tamaitai faamasino, e i ai loa la vaega e tatau loa ona o e fai. Aua ne i i ai se maa e tasi e le lagaina o le mataupu lenei. O upu na lea na saunoa nei i ai le tamaitai faamasino. E mama lou taumafai atu e fai le fesoasoani i leoleo pe afai ua le iloa e leoleo fai latou suesuega. O le upu sao lena lea na fai nei. E leai ni notebook, leai ni mea faamaumaua ia e faamaumauga. Ioe, faatoa tatope isi faamaumauga e tau na kava ai le latou taimi mo nei. E le manuia Tapuala i le vaai a le Faamasinoga. Ia. Tau faatauvaaina i latou na faia suesuega o le mataupu. Tau faatauvaaina le tano faatumutumulima ma le faatemutemu e faatino galuega. Lea lava la ua tatou faalogologo ma vaavaai i le saunoaga a le Tamaitai Faamasino, o le matuai faatamala. O ai la la tua i ai le mea lea? Moi lava. Ia ui o lea, ia Tapuala ma lenei aso, ia sa nofonofo lava ma le agaga loto maulalo. Leaga e le faigofie lou aafia a o au lea ua taitai le Malo. Ia, moi lava. I le matau mai a le lalolagi atoa ma le faatemokalasi ma le tauavega o tiute, Tapuala, e le taugofie. Moi lava. Ae sa ou loto tele pea. Ia, e i ai le taimi e saili ai le amiotonu ma ia malamalama mea uma. Ui o lea lea ua taunuu. Ma o le taunuuga la, e i ai loa le ma le isi laasaga fou o lea o le a tapena i ai. Manaia. Ma ou te le tuuaunoaina le mea lenei. E ala ona tatou vaai nei la i tapenaga. E faigofie ia i latou na faia suesuega, ona faia tuuaiga e matuai tauvalea 4 tausaga o amo le mea lea. Moi lava. Upu, tala, faifai, taufaaleaga, tauleagaina, tau faatauvaaina. A na e silasila i le Facebook. Mo. Ia i latou foi o lo o lalafo mai a le faamoemoe. Ae mafua mai fea? Mafua mai fea le faatamala i le tauavega o faaiuga ma tiute e fai ai le mataupu. Moi lava. Ae ia te au ia e momoli lou agaga faafetai i le Atua ua faatino le faaiuga. Momoli foi le agaga faafetai tele i le Afioga i le Tamaitai Faamasino ona ua le toe alo lava se ata o le laau e tautino le solo. Ua matuai tautino mai lava e le Faamasinoga le tele o isi mea sa tatau ona oo i ai tapenaga, a ua le faia. Isi foi mea tetele lava ma laulau tetele sa tatau ona oo i ai le tapenaga i isi mea e toe maua mai ai mea e sort out ai le mataupu lea i le alo lea na lavea. Ae pei ona ou fai atu, na mau eseese le pati ma matou eseese ai loa. Ma latou ia ua matou le toe faatasi i le taimi lenei. E le se mea faigofie la Tapuala. Malie. Ae ou te talitonu lava o le mea sao lava ia o le mea sao ma le alofa o le Atua. E aveese ai la i latou nei sa faufau, o le mea sao lava lena. O latou uma nei e le o toe faatasi ma matou, o latou nei na fafaua le mea lea. Ia la ua tatou vaai i le aso, o lea ua tulai mai le mataupu, e mama mea uma na ou naunau e fai. Moi lava. E uma ane le naunau ma le alofa na avatu ai mea i lima o leoleo, ae faasaga mai loa, fafau atoa le mea. O au le faufauga o le mea lea na tupu. Ia ui o lea, ia ua malamalama silasila a Samoa, malamalama le faafofoga a le atunuu. Ia, na o nai mea laiti la ou te vaai atu e aafia mai ai ia le atalii ia Samuelu. Ae pei ona ou fai atu, e le i malolo Samuelu i taimi uma na fai ai suesuega. Na ala ona toe pisa le mea ua sau lava Samuelu e sau lava alu i luga o le mili. O fea o le a tua i ai pe a faapea e lagona e le tagata ia o la e sao lana finau. O lea foi la e mau le tulaga i loia ma mea, e tasi lava le vaai a loia. E le mafai ona taofiofia le mea sao e te talanoa i ai pe a la e te sao. E te fiu e punipuni tulou lava, pupuni lou gutu e taofi, e le mafai. Le mafai. Leaga o le mea sao. Ia, e momoli ai le agaga faafetai tele i lenei aso, tapuaiga mai foi a si o tatou atunuu. Aemaise aiga, uo ma e masani, paolo ma gafa, aemaise foi le tapuaiga mau a Samoa mai tafa e fia, le lalolagi, aemaise aiga, tapuaiga a si ou itumalo, ia, faafeagaiga taulagi, tama faaleagaga ma le tatou nuu. Ia, faafetai i le Atua ua tau i manu le faamoemoe o lenei aso. Ae Tapuala e tatau lava ona tulitulimatagau le mea la e saunoa mai le Faamasino. Moi lava. It's not gonna be the end of this. Ina ia aua ne i toe tupu le mea lea i se isi foi faalavelave e toe tupu ma le lumanai. Ae fai le tuligasia la lea le iloa po o e kua i ai. Ia, sao. Aua ana sao le suesuega muamua, sao le suesuega lona lua, ua uma le mataupu. Lona uiga la lau Afioga e se tala tuliloa o le mataupu, o le a amata loa la ona tapena la ma e ono aumai ni leoleo, aua e pei o lea sa taua foi e le Faamasino le vaega lea ina ia aumai ni tagata mai fafo e fesoasoani i le galuega lea. Ua e manatua o le tatou anavatau lea na faasolo, sa tautino ai le mea lea. A tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le tasi lea mataupu e ave i le faamuamua. O le sailiga o le tagata na maliu ai Tuau. Ioe. Ona o le faamoemoe, o lea ua tuu maa, ae maa ia au le suesuega na fai e fesoasoani i leoleo. A o lea ua faasaga mai faapea o le mea na fafau e kuai le isi tagata. E amata le masina lenei Tapuala, 5 leoleo mai Niu Sila. Ma o le a ave le faamuamua i le mataupu lea. Ia, manaia. Ioe, ave le faamuamua. Muamua, suesuega o le maliu o Tuau. Lona lua, o le suesuega o le tagata valeina, le fuafuaga tagata valeina, au lea na tau nei foi i le faamasinoga. Mea na, e mama i leoleo na faia le suesuega. Moi lava. E le i popole i ai. E le i popole i ai le tala a Samuelu, o lea na avatu le faga ia te ia e sau e fai le mea. A o Samuelu lava na sau faamatala uma mai mea. Ae le i oo faatasi i ai se suesuega e tasi a le au suesue. Mea la na e lua, lea la faamuamua i le taimi lenei. Ina ia tuli la le upu lea na saunoa mai ai le Faamasino, aua ne i ai se maa e le laga i luga o le mataupu lenei. Ma ia i ai loa la le tulaga mo le lumanai, i le vaai a tupulaga fai mai o le lumanai. Ia aua ne i tuufauina le mea lea e alu i le ituaiga mea lea o le alu ma le iloa po o ai ni fua. E le iloa po o ai. Aua o le upu lena sa tulou lava. O le upu lena sa ma vevesi ai ma le sa Minisita o Faamasinoga. O Faamasinoga o Leoleo i le taimi lena. Sa faapena mai foi le tala a Fiamē ia te au. Ua fia ni case e fai e le maua. Ou fai atu, a la tatou ola e tulituli lena tala faapena e le maua, a ua le fai la le tatou taimi e fai ia maua. Fai ia maua. Ioe. Ae pei o le upu lena, fai mai, ua fia ni case o, e ua fia ni case ua fai e le maua po o ai ni tagata. O i ina na ou iloa ai i lou mafaufau, Tapuala, ia, o le mea la lea lea e tupu nei. O le a tuuai i le ituaiga mea, na taatia ia i le Atua po o ai, po o ai e oti ai. A, pa upu na e lua. Ae leai se galuega e faia. Na fai e Minisita o Leoleo sa i ai toe fai e le Palemia sa i ai le upu lena. Ma e faafia ne fai case faapena e le maua. Oka. O i ina na faamalosi ai lou lagona ia te au ia. E leai la e tatau lava la ona tuliapu le mataupu. Ui o lea, o le a le tiga ma upu sa fai i lena taimi, afai ua latou le faia, ia o lea la fai. Manaia. A faafefea lau Afioga aua e pei foi ona malie i lou finagalo, o le mataupu lea na mafua ai ona feseetai foe o le vaa ma va ai loa ma le fogavaa. A na faapea nei la e fai le mea lea na fautua ai le Palemia i lena taimi e se manu faapenei ailoga ta te mafuta ma, a, ma tulai mai le Vaega Faaupufai e taitai le Malo. Ia, aua e lea foi na ou faafofoga atu nei i le tou laulauga ananei, o lea foi sa avea ma Sui Palemia i le Nofoaiga lea na tea nei, o ia na na lalamua i le faiga o le suesuega lea ia te au. O ia na faatonuina le Komesina o Leoleo ia Logo e fai le suesuega lea ia te au. Lea na e faalogologo nei, o lau mea lea nei i totonu o le Faamasinoga. Na e tilotilo lea i ai i le mea na tapena. Na tapena ina ua ou lavea. Ia. Ae le o maua ituau. Ioe. Na tapena ina ia fai le auala faapea, o le suesuega lea ua ou alu fai, o le suesuega ina ia lavea ai le isi tagata, a ia ou toe lavea lava au i le suesuega na ou alu fai. A lea na matua manino lelei ananei le mea lena. Ia, uma lea o le matou fono, le isi aso o le Kapeneta, pasi e le Kapeneta o le a aumai leoleo mai fafo. Uma le faasilasila e Tuala o le a aumai leoleo mai fafo. Sa ou afia mea i le isi vaiaso cancel. Mai la mea la aumai fua leoleo mai fafo la e mafai e le tatou leoleo ona fai. Na o le tali lea ua aumai e le Faamasinoga i le aso. Leaga le faiga o suesuega uma ia e lua. Tapena. Uma le suesuega lona lua e le i suesuea le suspect. Ia. A lea ua tuli molimau. Tagata lea na pito i sili ona Ia ae tuliapu loa matou nei na omai e fai le case. O itu lava e tatau ona faamalamalama Tapuala, leaga lea ua uma le faamasinoga. A o tua atu o le mea lea, ua tele tala feaveai ma upu e faasese ai le mataupu atoa. Ia na sa vaai, 4, 5, 6 aso talu ai. Na le alaga mai ai le aualii lea e pese mai. Guilty. Aemaise lava le isi ulupoo lea e lafilafi mai Ausetalia. Upu lava nei lea na lafo. Upu faamatalaga. Ioe. Ma lo latou mafaufau e lilifa atu le mafaufau o le faamasino i latou mea la e fai. Ia, e ui o lea, ia, o lea ua tatou taunuu mai, ia o le a la le tala o le a toe fai mai? Ia, o le a toe fai loa le upu foi lea. Ia sauni lelei mai. Lea la la taunuu loa la. Tapuala, tulou lava, ok, faapea la, tuu la i lou Palemia o le Malo o Samoa, taatia i. A o au o le tagatanuu Samoa, ua 4 tausaga o faatautala lou tauleagaina, lou tauvaleina ma mea uma, ma le faaleagaina o matou uma nei e toafa toalima. O le a le tali o le mea lea? This is malicious prosecution. Ia, moi lava. I le aga lea o le mea lea na oo i ai. Aisea? O ai la e amoa le mea lea i le va ma le Malo? Ona o faufauga ia na faatonu le mea ia aua ne i oo le suesuega o le mea, le mea e tau ai. O ai la lea la lalafi? E le la suegia le mea e sulu i ai le tagata. A o ai e totogia le mea lea? E fafa i luga o le atunuu. Moi lava. Ioe, o mea ia sa popole ma liolio i ai. E oo mai i le aso, o la e togitogi e le atunuu atoa mea sese na fai. Sese faaiuga na fai. Taloka sese tagata. Sese suesuega na fai. Le a la le tali o le aso lenei i le mea lea? E mafai e tupe na aumai e tali lou tauleaga lea sa fai nei. E la 4 tausaga. Fusu mai lava i le taimi na malepe ai le Vaega Faaupufai. Ia ma avatu le tuualalo e taumafai e puepue e maua mai le mea ma tau e fofo la mea. Ae fai mai le tala, alu e tali lau faamasinoga. Leai se mea la aafia ai fua. Ioe, leai se mea la aafia ai fua le Vaega Faaupufai. Alu e tali au moliaga o lau mea sa fai. A o le mea sa ou fai o le fesoasoani i le Malo ma taumafai e sue le amiotonu. Lala le tali i le aso lenei Tapuala. Tafia vaai atu ia se i matou toe faafesagai la i le taimi lenei. Ia fai mai, se i fai mai la. Le mea na apoapoai atu ai ma fai atu le mea tatau ona tatou mae tasi ai. Ui o lea, ua ou manatu Tapuala e eseese auala a le Alii. Na iloa lelei ai i latou o suli moni ma suli faavae o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma i latou e omai e faalata le pati. E lea ua maioio nei. Lea ua tautino i le aso ma mailoa lelei le tulaga. O lona uiga, it was all meant to happen. Yeah. Ia, ua i ai lona mafuaaga e tatau ai. Ia, ma o ese loa latou e le tatau ona matou toe faatasi. Lea ua tulai mai loa le aiga fou ma le amataga fou lenei, lea ua tatou see ai. A o le tulaga sao lava ia, Tapuala, ou te le tuumamaina le mamafa o le saunoaga lea na saunoa nei i ai le Afioga i le Tamaitai Faamasino. Fai se fuafuaga i mea ia e le i uma o le mataupu lenei. Manaia. O le a la le tofa i lau Afioga i le Palemia? E le ono toe faasaga la le mataupu i faufauga nei? Latou ia sa, aua o le mea moni lava ia e faufauga, pe a fua i mea na tutupu ma mea lea ua aliae mai, e le ono molia ma fai ai se faaiuga i ai. O le a mataitu. Aua e faalogologo nei i le mea lea na lau mai e le Faamasino. Faamasino. Ua sosola uma lava latou sa amata suesuega. Sosola. Ia. A tatou o nei i le suesuega la na fai, a ona faalogo atu lava ua le mafai ona tatali le hit o le mea lea o le a fai, sola. Alu pe toatolu toafa sosola. Ia e le mafai la ona taofiofia ai fua le mea e tatau ona fai. Ua ou manatu leaga o lea e, tulou lava, e talutalu fou le faaiuga i le aso, ia, se i momoe laitiiti. Manaia. O lea foi e le i aumaia le iuga 100+ lau pepa. Se i talanoa i loia. Aua ou te iloa e Manatua foi Tapuala e lua loia mai fafo. Ia. Na omai e appear e fai le case. Ma le isi toalua faufautua e le i omai ana faufautua. Ia, ma le toafa lea sa i inei. Ioe. E le laitiiti la le mea e omai latou e analyse uma le mea. Ia. Aua e le uma i i, ae tatau ona tilotilo ma maioio lelei. A i ai ni mea lelei e tutupu mo le lumanai, o le faaleleia atili lea o le Matagaluega o Leoleo. Aisea? Afai o lea ua ou ositaulaga, o au o le Taitai o le Malo, o au o le Minisita o Leoleo, ia fai la le auala e fofo ai le mea lea, ina ia aua ne i toe tupu i se isi tagatanuu o Samoa le mea lenei. O le tuu o le o maa, ae maa ia au le mea. Ua tuu le suesuega e tatau ona fai, a o lea la e le iloa po o ai la kua i ai le maliu o le tamaitiiti. Ioe, ae i ai le itu taua, e i ai le itu taua mo le lumanai. Ia ma o i foi ua ou manatu ai, lea ua omai leoleo e toalima mai Niu Sila, ia ma leoleo lagolago mai Ausetalia, saini MOU le faamalosiga o le Ofisa o Leoleo ia ma le social media, ia na aumai loa laia e toe fatufatu ai, ia ma toe faatu le faga i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Ua e mataga Tapuala. Leai ni faamaumauga lelei, leai ni notebook, leai ni mea, le tautala sasao. E mataga. E le mataga, e matua ua tauvaleina le auaunaga a le Matagaluega e lalago i ai le faatuatuaga o le atunuu. Ua tauvaleina le galuega a e na mua i malae i le suesueina o mataupu uma. Ua saunoa le Faamasinoga, o le Matagaluega e malu ai Samoa. A la le mea lea ua aliali mai i le taimi lenei. Ia, na na iloa, e ese tala aemaise le isi alii lena lea na tamitami lava. Ae maua lelei lava, ese le tala e fai i le isi taimi, ese le tala e fai i le isi taimi. Ma o tagata ia e tatau ona manatu e tatau ona faasaosao lelei ina ia aua ne i tauvaleina le Matagaluega. Malo faafetai. O le isi vaega o le mataupu lea, o le mea tau fualaau faasaina. A o le vaiaso lenei, maimoa le atunuu ma matou vaavaai atu, ua uma lau test. Ia, malo faafetai. Aua foi o le mataupu lenei, o mea ia na sau Samuelu fai mai ia te au, Laauli, e le tasi se mataupu. O le lavea o Ituau, o le tautagatavaleina o lou ola, ma fualaau faasaina. E le i lokea uma mea na. Ia, sao lava. A la e saofai Samuelu ma le mau faamaumauga ma latou na latou faia le mea. Le la ua aliae ma le E le, Tupuola, no, e te le talitonu le molimau a Samuelu i le aafiaga o le Matagaluega i fualaau faasaina. Ma ou te le toe nofonofo i le mea lena se i maea mea ia. Na aumai loa laia. Mai sao lava se i faasino ma suesue. A lea la ua maua le mea lea, test. Aua o i la, e leai ma se isi e toe alo. O le taimi e test ai, na iloa loa laia o lea e tagofia mea ia. Ia, o le faamoemoe o le Kapeneta, ua ave ai le manatu i le PSC, tagata faigaluega uma o le Malo, o le a siligia tagata uma ia fai le test pe e te le o aafia. Lea la na tatala ai le mea fou lea. Ma ua uma ona fai uma le aiaiga ma le Matagaluega o le tatou Suesuega Faasaienisi. Ia na omai loa laia test uma. Ia lea la na ou tamua i le test. Ioe. E le i i ai se isi tulaga e tatau ona ou la, e tatau ona ou lalamua. A lea la faasolo uma nei, e leai se Matagaluega e le suesuea. Manaia. A tatou o la i le ute o faigamea. E oo foi la i le Palemene atoa. Ia. E oo uma la i tagata uma, le au suspect ma tagata, tatou mai la se i. Tatou e pau lea o le auala. Maua ai. Pau lea o le auala. Tatou iloa ai loa laia le mataupu tuga lea tatou te vaai ai. Ia o le puipuiga mai alo ma fanau, aua le faatuputeleina o lenei faafitauli. Malo faafetai. Ia o le taua lena o lea ua, aua o lea lava sa e saunoa o le a faagasolo. Ia toatele foi latou sa fesili mai po o afea. Ia ae faafetai o lea ua amatamea lau Afioga, ia ma o lea ua agai i ai le Malo e faagasolo. Ia o le itu lelei lena. E i ai le mataupu lea sa toe tau aliae mai foi i luga i o le malae vaalele i faamatalaga lava e feaveai. Ia ua uma ona faamanino e lau Afioga. Lea foi la ua uma ona saunoa i ai le pule o le malae vaalele. Ae pei e foliga mai o ni faamatalaga na sau i totonu o le Matagaluega a le Malo. Le mea foi lea o le a i ai lava le au faaleiloga lea. O le a se finagalo o lau Afioga i le Palemia? Ia, ou te faafetai atu i le alii pule o le malae vaalele ua faasao le mataupu. Malie. Leaga na ou maua le tala, ua 280 fua le tax. E. E na ou fai atu la ia, se o ifo e faasao le mea leaga e le mautonu ai le atunuu. O le mea lava ia na o le 180 le mea lea sa faatulaga mo le... A ua oo i le 280, e le iloa la po o fea e sau ai. Ia na la sa faapea, o lo o i ai pea nisi o le Matagaluega o lo o latou faatupua tala sese ma tala e faaleaga ai le puleaga a le o lo o taitaia le malae vaalele. Na foi ou te vaai atu foi o le feiloai atu o le pule o le malae vaalele i le Palemia o Niu Sila, ae sau ai tala na i tua. E le fou le mea lea o le ta talanoa pea ia i latou o lo o faia le tulaga o le faatautee ma le le lagolago i matafaioi ma mea uma a le Malo. O lea lava e apaapa atu lava. Ioe. O le agaga, ia, ua uma ona fai upu muamua. O tatou lea, e le faapea foi faatasi pe faalua, ua ta fai soo. Peitai, e le o malolo le itu la i o. Mafuaaga na lea e faapea ai le mea. Aua ana malolo, ua leva ona gauai uma mai tagata e omai e lalago le faamoemoe. A le ata fua le afi. Ai le o toe i ai nisi. E lava e tafu le afi. Ia ma le upu lava lena. Fia malosi. Ia o a maopoopo o tala lautasi. A tatou o e tuu le fea sao, e le o malamalama le taitai i le mea la e tupu i le aiga. Malie lava. Aisea, ese le mea la e ave ai lana faamuamua. E agai e fai le taufaaleaga agai ia te au i le Palemia, ae le vaai ua manaenae ifo lava. Ioe, ia ma vaai i le ituaiga mea lea o le tagata e ave i ai lana faatuatuaga. Moi lava. E ua leva ona talai, a le upu lava lena a le failautusi, ua leva. E loka au i le aso lenei. Ia. Mai o le vaiaso na tea nei, e toatolu. Ua fai soo. Ma e sau fai upu na i sui o le Vaega Faaupufai a le FAST. Ia, fai mai loka loa Laauli, taape outou. A lea ua le loka oe ae taape ai latou. O le uiga lena, lea lava ta te talanoa ma ta faasoa i le tulaga o le fuafuaina o mea e tatau ona tapena i le tulaga e faasolosolo ai le maopoopoga. Aua o lea ua e vaai atu lava i ai, e le tau toe natia. E fiu e faalalanu, Tupuola, e fiu. Ia lea ua tatou o i le upu foi lea. E le mafai e se laau leaga ona fua ni fua lelei. E le mafai foi e se laau lelei na fua ni fua leaga. Afai e te lulu le lelei Tupuola, e te selesele le lelei. Moi lava. A le fua mai. Lea faatoa uma nei isi faiga palota e lua, o le a le tali? E le ua omai. Ia lea foi ua loloma le faiga palota a tai e le i seu, o le a le mea lea e fai? Na o le faasusu lava. Faafailele ma tapena. Focus. A o le a le mea lea e i ai? Faamavae se tama leai ma se isi. Leai ma se isi, se upu, se tala, po o le a se tala. Ona uma o faaaoga o le tagata tiai loa. Lona uiga o le mea foi la e fai ai se tagata faapea o ese. A foi le mafaufauga lena e tatau ona mafaufau mai ai le aualii la i o. O le iuga lena o latou. Uma ona faaaoga, tulou lava Samoa. Ona uma ona faaaoga, togi ma oe i lalo o le pasi. Ioe, tulou lava. Mea na la e tupu. Uma ona faaaoga, uma. Ioe, a ua le iloa po o fea le a fiti solo i ai. Malo faafetai. Ia, vaavaai atu e ui lava ina e feagai ma faamasinoga, feagai ma nei mau, a o lea lava e gasolo mai malo mai fafo. O lea sa maua sa outou feiloai ma le Malo Iapani i le po anapo. A o nei taeao lea pei sa afea lou ofisa i le Malo mai Saina. Na valaau mai le Malo Iapani e fia feiloai aloaia anapo, ta le afa o le ono, ae maua le feiloaiga. Ia, o tulaga o mataupu ina ua afio mai le Peresetene Aoao o le JICA. Ia. E i ai la mataupu tetele, laulautetele pe tolu. Sa ou talanoa i ai, ona o Iapani, sa latou faia le suesuega foi lea o le tatou kasa kaponi, carbon credit. Ioe, ia na ou faamatala lea i le tamaloa, o outou na tou faia le suesuega o Samoa. Samoa lea e i ai le 45 miliona o carbon credits, o la e avanoa e tatau ona faatau atu mo atunuu mamao. Ma ou te manatu e tatau ona outou fesoasoani mai le auala e faatino ai e Samoa le mea lea. Ona o lea e maua le avanoa. O le taimi lenei o la e fai e Samoa le 45 miliona tane. O lea e lua ai le vateatea. E leai se tatou tupe e maua ai. E la na ala ai ona ou apa ia Iapani e fesoasoani ifo leaga o latou na omai le fai suesuega ia tatou. E tatau ona liu le Malo. Aua tasi lea tatou tupe maua lea sa ou pese ai i le taimi o le tatou Tupe fou. Tupe fou. A lea na ou talanoa ai. 45 miliona tapuala i le tane, i le credit e tasi. A o le taimi nei Australia, 32 tala Australia i le credit. Ia faatele ifo e, e te ifo u faatele atua. A lau faasolo suesuega. Ona po la sa matou talanoa i le mea lena. Manaia. Ia, la ua tuu ia i aao o tupe fou, atinae fou, fesoasoani fou lea, lea sa taualaga ai le faatuatua i le taimi o le tatou campaign. Tasi lea. Manaia. Aisea? Lea tatou te faalagolago tiute, lafoga, tupe mai fafo o le tatou atunuu. A o lea taatia mea ia e leai ma se mea na fai i lenei fia tausaga. Ia ma ua fai foi la ia le tulaga faava-o-Malo i luga o le transformation, digital transformation, i le tulaga lea o le faafaigofieina o faafetauaiga i le va o Iapani ma Samoa. Lea foi la ua faasolo le tulaga. Sa talanoa foi i ai i le tulaga o le fesoasoani i tatou vaafagota ia, sa ou manatu foi i ai e talanoa le auala e fesoasoani i tatou faigafaiva. Ua uma ona ou fai i ai, aso Lulu lea na tea nei, na vaelua aloaia ai le Matagaluega Faatoaga ma Faigafaiva. Tumatila faigafaiva ina ia atinae mea tau faigafaiva i le atunuu. Tumatila le Matagaluega o Faatoaga ina ia atinae mea tau faatoaga. Manaia. Taimi nei i le atunuu. O le taimi lenei Tapuala, o tatou vaaia lea na, lea na faataape nei i le nofoaiga lea na uma nei. E mumusu e toe faaauau tatou kamupani i'a i luga o le uafu. A la e kuku ai faapea lava. Sa ou talosaga foi i le sa avea ma, ma Minisita o Galuega Tetele i le taimi lena, fau se uafu e o i ai vaafagota. E o ifo ai la i fafo e aumai i'a. Aua o le taimi lenei, na ona aumai lava o i'a fafao le container ave. Leai ma se tatou mea tasi o faia i ai. Na o le 14 miliona i le tausaga le tatou tupe lea na maua ai. A o le mafaufauga na fai, a aumai loa i'a uma nei, na aumai loa la ia i fafo, fai loa le safuina, fai loa le tulaga o le... Maua le isi tupe. E maua le isi tupe, ma maua tagata faigaluega. Maua taumafa. O i e amata ai le tatou fale i'a. E le i faia. Aisea? E loto leaga ona o se mea o lea ou te fai atu e fai. Lea ua uma ona ou toe talosaga ia Iapani. Manaia. Tapena mai le isi auala e fai ai. Ia, a o le feiloaiga la nei ma, ma le Malo o Saina, a lenei, lea foi sa oo mai ai le tasi o, o alii convoy Malo o Saina. Sau e talanoa ma le faaauauina o mea sa talanoa ai foi le la tausaga lea na lumanai nei, i le auala lea o le faafetauaiga o le va o Samoa ma Saina i le mea lava lea tau vaafagota. O le faamoemoe Tapuala, e aumai kamupani tetele o i ai vaafagota lapopoa i fafo, ona aumai lea paga ma tatou tagata faialia laiti ia i nei. Faiga paaga e lelei ai le tamaoaiga o nai tatou tagata ia e le mafai ona o e faatau vaa lapopoa. Lea foi na pisa ai foi i le nofoaiga, e le o le nofoaiga lena na omai, a o tua atu. Faapea ua e aumaia vaa. Ioe. Faapea ua ou alu fai lau kamupani vaa. A o le faamoemoe lena. E aumai kamupani tetele e i ai latou vaafagota lapopoa, na aumai laia paga ma tatou tagata ia vaalia laiti. Ui o lea, o lea ua toe foi le talanoaga i le amataga. Ma o la foi la ua i lima o Saina le, le talosaga i le tulaga lava o le faaleleia o mea tau faigafaiva. Faamalosia faiga faafailelega i'a. Faafailelega fugafuga. Faafailelega limu. Ma mea faapena aua le tatou tamaoaiga, e ma mea ave i fafo. Matua le sea cucumber lea e gaoi solo ai le isi aualii lea e feoai solo. O le mea taugata i Saina. Ae tatou te le o faia i le commercial level. Lea la tapena le mea lena. Ia, ma ou talosaga lea i ai i le tulaga o le auala e tapena ai le faamoemoe mo aso leaga. Ia. E la o le mea lea sa tatou talanoa ai i le taimi lenei. Sa ou talanoa i le Minisita o le Va i Fafo ia Penny Wong, lea na sau. Lou talosaga lea i ai, e i ai le fuafuaga a Samoa mo tapenaga o aso leaga. Ae tapena la le uafu lea i Asau. O le uafu lea i Asau, ua tatau ona toe faatulaga lelei i tulaga e tapena ai le isi anofale mo le uafu lea e fesoasoani i le uafu lea. A ua tatau la ona tapena Savaii. Ia tutusa le atinaeina o Savaii ma Upolu. Ae le na o le atinae lava na o Upolu, ae tiai Savaii. Ia na faaalia mai lea e le Afioga i le High Komesina a Ausetalia ia te au ananafi, ua avanoa le 1 le piliona, 1 le miliona Ausetalia, ia me tapena ai le tapenaga o Asau. Manaia. Ia ae ese foi la ma le faamoemoe lea e agai mai ai ia Saina ma Iapani. Ia, o tapenaga mamao mo le taimi lenei. Lea ua tatou vaai, ua manaomia nisi tagi suauu tetele e pei o le mea lea i tai i. E omai i ai vaa e store ai le tatou suauu aua le ituaiga taimi lenei. Ioe, tapenaga o le mea e tatau ai ona o vaa fagota ia poloka uma e o e operate mai o. O tatou mea toso vaa lelei e tatau ona faatulaga mo Asau. Ia, ma le vaai mamao i le tulaga e aveese mai ai le tulaga ua na o Apia lava mea uma. Ae tapena, le isi mea na tau i ai, o le faaleleia atili o tatou malae vaalele i Mota, Asau ma Fagalii. Aua foi pei ona ou fai atu i le fono a le CDC lea na uma nei, a tupu le faalavelave i Savaii i le taimi lenei, e toe tau sau le vaa lapoa e aumai le mai. Pe tasi pe lua mai, ae sau le vaa lapoa e aumai. Vaa lalo. Le vaa lalo, 20 ma ona tupu afe. E totogi. Ae afai moli i Maota ma Asau ma Fagalii, e na o le vaalele lava masalo e le au i se $4,000 le mea e alu ai le vaalele e aumai le mai. Moi lava. Mea na, la ua tapena. Manaia. O fuafuaga alualu mamao uma na lea e fuafua mo le faamoemoe. Ma o le mea lena lea e omai ai ia atunuu nei, e omai faatalanoa. E le o taofia lava ia Alofa Tulai e aumai Tapuala. O le faamoemoe, afai lava ua sau le manuia, tatou apo ma talia. Manaia. E molimauina ua tele atinae ua faatino. Ia, aemaise foi la le talafatai. Aua o lea ua i le fuafuaga a lau Afioga o le a me'i le tatou maketi i gauta. Ia i le mea o lo o i ai ia Fugalei, e le gata mo le taimi lenei, a o le agai i luma. O le sao lea lau Afioga i le Palemia? Ia, e le natia ua oo mai le tuualalo a le au faigaluega foi paia a le Atua i lenei lava mea o le tatou Sapati. Ma e le o tuumamaina ia te au le mea lea o le faapea mai o toeaiina, Laauli, tatau ona tatou faamamalu i le Sapati. Ia, ae sau ai la le upu lena, o le maketi lava lea o i'a lea i taeao uma. Ia, na ou talosaga lea i toeaiina, ia taatia mai lo outou finagalo, leaga tatou te fua i le mea o le manaoga o tagata, tapenaga o taumafataga ma le tapenaga o Sapati le mea lea e fai. Malie. O le maketi lea i Fugalei, o la ua toe tatala 24 itula. E tatala ona o le tulaga e fesoasoani mo le aufaifaatoaga, le aufaifaiva, fualaauaina, fualaau taumafa mata ma fualaau faisua. A faapea la e lua maketi e tatala i le Aso Sa, ua le talafeagai lava i le manaoga la e aumai e talosaga a tatou matua faaleagaga, tatou Ekalesia. Na faapea ai laia, maketi o i'a lea i Savalalo. I Savalalo. E tatala i aso uma o le vaiaso, ae a oo loa i le Aso Sa, ona ave loa lea e tasi i uta, ina ia tasi le tatou maketi e tatala. Na o le taeao lava la o le Aso Sa uma, ia ona faaauau ai pea laia le maketi i mea masani. O lea lava la e tau faatulaga sa ou vaai i le vaiaso Sa lea na tea nei, e pei ua tau vavamamao tele le mea o lo o ave i ai ia fua o faaeleeleaga, o faleia, ia ma mai nai mea vela a nai tagata. Lea la sa ou toe talosaga i le Afioga i le Minisita o Faleia ma le Maketi, e tuutuu mai latou la e mamao ina ia tasi lava le taimi e alu atu ai le tagata e fai le faatau ma uma atu lava e le toe, le toe faafeoai solo. A o le faamoemoe lava ia Tapuala, o le ola, atinae ma mea manuia ai tagata. Aua e silasila nei, O tagata uma nei e tutu e faatau a latou mea i Aso Sa, o aiga uma nei. O lea e maua i i lo latou olataga. Pe te faatau puligi, pe te faatau vaisalo, pe te faatau supoesi, pe te faatau sanuisi, po o panikeke, o oe le aiga, lea te soifua i i. Pe te faatau talo, kapisi, i'a, maukeni po o le a lava, o le aiga lea lea e maua i i. Ia, ae i ai le talitonuga e faasolo pea, seia oo lava i le taimi tatou te faapea atu ai i le atunuu, malilie, o tatou, e le toe tatala se maketi i le Aso Sa e fai ma tatou faatau i le afiafi o le Aso Toonai. Lea la e mafua ai ona tatala le mea lea, e oo i le 24 itula le maketi ina ia tatala pea le tulaga o le faamoemoe. Lea foi la e tau pule ai le tatou maketi fou lea i Savalalo. Ia ma le tulaga o le mea lea, o le faaeteete, tatou fale lea, o le fale fou. Afai nei e soli, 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 e uma nei, ia ua le iloa ni maka o le fale lea. A lea e talutolu fou le tatou faamoemoe. Lea la sa oo mai le au faifaiva, sa matou i inei uma. Ou fai atu, malilie, o le tatala atu o le avanoa sa tatala ia outou e omai ai ma le au sefe panikeke, ma caravan, ma mea uma. Lea na faatau uma ai ma aisa i. Tatou te le mananao e toe tupu le mea lena. Afai ua tatou o i uta, tatou o uma i uta e tapena uta. A i ai ni mea tou te manao e faaleleia, laulau, moli, power, vai, e mafai ona fai. A ia outou alofagia, o le puipuiga le mea lena lea na fai nei, ua ua e vaai i le mea lea ae le i faia le maketi fou lea, ua alu faasoloatoa. E na e vaai loa lea, ua toatele tagata ua sisiva ua leaga ulu i luma o le maketi. Lea e taumafai e fofo atu nei le mea lena ona o le puipuiga o le fualaau faasaina. Lea foi ua matauina ua amata mai faleoo pei o isi ia tapenaga o le gata o le poloketi foi lea a Tuisinave, ia a o tapenaga mo le tatou fua, pe sao lea lau Afioga i le Ioe, e le laitiiti ifo ma le 10+ faleoo lea ua tapena. Lea ua amata tonu ai i luma o le Worship Centre, o lo o feagai ma le Don Bosco. E le o faataga faia tatou faleoo nei Tapuala. Faleoo mo tagata tafafao maimoa mai fafo. Ae silasila nei, ke le iloa pe na pue mai le isi ata o faleoo alii. Ia, se i pue mai le ka... Faatoa tau amata. O le malae fatu atoa, o le a laina uma ai faleoo faapea. Masalo pe 10+. E omai i ai le atunuu e tafafao ai. E tautau ai netivoli, tainane o kirikiti, papakiu, o suigi, lea la faafou uma mea na. O le ola fiafia o tagata ma malologa. Ioe, ma tulaga lava o a mea e lelei o i ina le faamoemoe ina ia tapena. E faasolosolo atu uma la e alu atu lava e tau ai i Mulinuu. Ia, ona i lalo lea o le tulaga, ua e manatua foi Mulinuu i aso ia o le tatou mea ia sa o e taeele ma fiafia ai. E ma lea la o le tapenaga lena o le tatou sisigafua. O i le mea foi lea o isi reserve na i talaatu o le EFKS Mulinuu. Ia ma le tatou roundabout lea e mimilo mai taavale mai tai i le mea lea e lagomau ai toeaiina. O le faamoemoe lena. Ia atoa ai foi ma le toe faaleleia o lalo i le tatou Samoa Tourism Authority. Ia aua nai fale Samoa ia na fai, lea ta, lea e faaaoga e le tatou Samoa Tourism Authority. Lea e faalauiloa ai tatou taga tatau ma mea. Ae silasila i le tulaga o lo o i ai ia le tapenaga lea ua i ai tatou fale, o lea o mea mautu. Mea mautu mo le lumanai. E pei e tau matau i le tapenaga, aua o lea ua maea la outou fono o le Komiti o Sisigafua. Matau i le tapenaga o le o le a foi nei o le o le Sisigafua e le e le se tamai e le se tamai tapenaga lea e tapena i ai le Malo. Ou te iloa foi le sau soli a fafo e fai si toatele lau Afioga i le Palemia. Ioe, o le lisi lea ua aumai ia te au o tagata omai Tapuala, e matautia. I latou lava ia o mafutaga a Samoa i fafo, e toatele lava. Au kirikiti, au voli, tuuga fautasi, ia ma tulaga o isi au faaili lauiloa ua leva ona i fafo o Samoa. O lea ua omai tapena mai. Ma e ou te talitonu Tapuala, o le a matuai tumutumu le tatou atunuu i le toatele o tagata tafafao maimoa mai fafo. Sa fai le matou fono faaiu ananafi, tele le tulaga e... Masalo le isi ta polokalame o le a lauloa le tatou polokalame. Amata lava i le tatou taalolo. O le faamoemoe o le talaina o le o le Maota Fono, ia ma le Ofisa o le Palemene. Ioe, na e fai uma ai taalolo, masalo pe 15 taalolo. Lea ua tatou o i le tulaga foi lea e ono pule. Ono taalolo a pule. Tatou mai Tumua, ia, Leulumoega, Lufilufi, Tuisamau, Aiga i le Tai, Vaa o Fonoti, taalolo uma na e 5, 11. Ia, ua faaoo mai le finagalo o le itumalo o Sagaga 2, ia Malie ma Tuanai, fia fai se latou taalolo, ona e faigata o le Maota o le Palemene lea e i ai sui faipule, ia o lo o faasuafa i le suafa o le na uluai Fofoga Fetalai. O Fofoga Fetalai, lua fesasaga. Ia o lea la e tapena mai le taalolo a Tuanai, la e tapena mai le faipule. E ese foi la le latou taalolo. Mai le itumalo. Mai le itumalo. Ioe, ia, o lea foi la e faatulaga le mea lena. Ma e ua manatu i le taimi lenei, o le Maota lenei, o le Maota o le atunuu. E le toe i ai se isi taimi e tatala loa i ai le Maota Fono o Samoa. Tatala e le atunuu, fai faaaloaloga, faaleaganuu. E amata la le Aso Toonai. A o le Aso Toonai na o taalolo e tatala ai le faamoemoe, tai pei o tatou mea masani, o lea faatoa faaumusa nei foi le nuu o Fasitoo-uta. Sa ou auai nei i le lotu, pelau e le, pelau, pelau e. Sa ou i ai nei i le talaga aloaia. Sa mo uta, mo aulu, mo le ekalesia atoa. Paia ia Satuala, Falefitu, ma le matua. Nofo i tuaiga ia Fasitoo. Ia, avatu foi le faamalo. Ma e ulu galuega, 4 miliona. Ae pei o le lagona lena. Lea la o le a fai tatou taalolo. Aso Sa, tatou faigalotu aloaia. Fai pesepesega ekalesia uma e toafitu, toavalu. Aso Gafua loa, ia sisi loa le tatou foi. Solo loa le tatou polokalame. E amata taimi o le nuu i le ao atoa, ta loa le 6, sifi mai luma i i. Ia alu loa ma tatou faafiafiaga eseese. Ioe. So o se ituaiga faafiafiaga. Ia tama fanau a le atunuu ua lauiloa i mea tau pese. La e feagai le afioga ia Vili Elu, tatou Vision Recording, o ia na la e faamaopoopoa mai le toatele o le au pepese a le atunuu i Niu Sila. E omai afifio mai. Ia, ma le tatou Solemio, lea foi tapena le faamoemoe. O nisi foi o alo ma fanau pepese a le atunuu. Ia, ma nisi foi aufaipese, Polymite Express. Faaoo mai ia te au le susuga ia Pelesasa Fraser, ma lana au faaili ua leva foi ona tautua i le atunuu i aso ia. Fai mai Laauli, aua e te popole, ma te totogi e matou pasese ma pau lava le mea, tasi se matou itula, matou te faafiafia i le atunuu. Ia lau tapena i ai. Tautua Malo. Ioe, tauvaga savali, tauvaga faailipu, ia, tauvaga faleitu, tauvaga pese Samoa. Ia, tatou taunuu mai Faaga Melitai, tauvaga tuuga papao, vaaalo, kulula. Fautasi. Ia, ma tatou fautasi loa, tolu tuuga fautasi, tolu. Aso muamua, tutuu vaa Samoa e 6 pe 7. Vaa a tatou nei. Ioe, a lea la e faamoemoe ou te malaga i Tutuila ia Aperila, i le sisigafua a Tutuila. Ua uma ona fai le tatou tala, o le top 5. E valaaulia e omai. Manaia. Ia ona omai loa lea o latou, e pigi lava le latou tuuga i le aso lua. Sue ai siamupini o vaa e tolu, 1, 2, 3 sili, ma le 1, 2, 3 o le aso lua, final loa laia i le aso. Final le aso Lulu. A lea ou te vaai atu ua pulu mai ia tapenaga o, a o le a e le i se vaa a tatou. Na ou faalogo atu nei ua pao mai. Ai foi o kolegi gagā ia vaa a le tatou pitonuu. Ua ou faalogologo atu nei ua amata ona pao mai le paelo e apapia. Ia, ou faalogo atu foi ua sii i lalo le vaa o le Segavao. O lea ua ofo le Ofisa o Leoleo ma le Tinei Mu. Latou te alo. E le kolegi a la o e alo le vaa. Ou fai atu, sole, o le tatou vaa e leai na ona faaatoa le numera, o le tatou vaa e o le tauvaga e le faapea na ona faaatoa le numera. Tau na ave ni latou notebook foi lele. Taga o le foe ma le a. Ioe. Ia, o le faamoemoe la, a o le mea matautia la Tapuala. Vaa o Tutuila ma Manua. Ia. E muliga le iila o le Cadillac i lau vaai le valiga o vaa ma le matuai ave le faamuamua a Tutuila i le faamaopoopoina o le aumaga ma tupulaga talavou. Manaia. Matautia. E leai se vaa e ama mai se aulelei. E na o lota moomoo lava. Na o lota moomoo lava. Talosia ia omai uma le top five lea. Aua e leai ma se vaa e toe foi pe a omai. O le a matuai fai foi lea, lea Samoa faa-Samoa. Se o ke ofo pe a kou toe o ma toe ave kou vaa i o. Ioe, ia tau mai se kau. Manaia. Fai se tatou tio kogikongi. Fai kogikongi e fai ai mea o... Se i tatou nofo ua vai atu. O le vaa fou lea Manulele Tausala. Ia. E see nofoa. Ua elo se vaa e see nofoa se tapu. Ia. Kau ka whakaikai. Manaia ai. Aumai le aualii lea, tatou alo faatasi se vaa. Ia, a foi lea la tatou alo nei foe laau. Tatou a ia foe laau le aso So muamua. So muamua. No mai loa lea o Tutuila ma Manua, pingi a le latou tuuga i foe sipuni ma na foe see. Ia na sue loa lea o tatou foe sipuni i le vaa e tolu le la manualo mai le aso Gafua. Ia na tau fai pingi loa la ia le le final. Final. A o le faamoemoe lena. Ia na tatou o loa lea i le mea foi lele. E eseese lava maso. Aua lea sa tatou iloa nei aua e ese le mea e to mai le tuuga a Tutuila. Ia se i omai la se i se i faalua i tatou vaigalu ma mea ia i inei i le faasologa o le mataupu. Ae pei o le faamoemoe lena. Manaia. A o lau vaai o tulou lava e ese le tapena lelei o sa o Tutuila ma Manua. Manaia. Ia ma lota moomoo i lata vaai atu i le see o vaa e faipa uma. E leai ni vaa foi e tai pei o tatou vaa e alu le kagavaa. Ah. Fau. Ia, ngai mea, ngai taimi aso ia. Ngai koi. Kama foi a tatou aku aku le vaa ule palinga, me leo kanga ogiogi kau whapaligi le vaa. Kama, kama, kama ngā sa kau whai aso ia. Ia, o le taimi o le le tagolima, nei taimi, ia. Tautia le mea ua i ai. Malo faafetai, tele le tapenaga, ia aua e, o lea o le a toe foi le atunuu i le, le mamalu, le uiga o le faamatalaga o le tele o aso e fai ai. A, e aua o le mea sa i ai pe tatou amata mai o umi ae ua uma ua afa aso le faamanatuina o le foi. Aso lua e fai ai le tulaga o pine taualoa. E faaee uma ai pine taualoa a le atunuu ia i latou ua lava le latou tautua i le atunuu. Ao sinasina, pe sa faigaluega le Malo, po o le Ekalesia, po o le atunuu, po o taaloga, po o le a lava le mea sa i ai, o lea o le a fai le aloaia le mea lena a le atunuu. Lona lua, o le a toe faamamalu ai i latou na maua mai pine auro i tauvaga ua 10 tausaga e le i toe faia. Lea o le a toe fai le mea lena, e aloaia ai tama fanau uma. Lea faatoa maua mai le isi tatou pine auro talu ai nei a le tautegi o Perez lea. Ioe, sulusulu mai lava le Peresetene o le Aufusu. E alofa mai Laauli, e le lava le tupe e ave ia, e te talitonu mai matou te pine auro. Ia e sao lelei. Tupe la ia alu aoga. Manaia. Faamoemoega. Ia, tupe nei lea tatou te iloa e maua ai pine auro. A foi e te silafia le lua vaiaso talu ai sa ou alu foi tatala ma ave le fesoasoani i le aupii. Le aupii. Lea foi na fai mai nei, ova atu ma le sa pe 200 pe 300 tagata. Ia o ananafi, o lea na ou alu e present le tupe 700,000 a Samoa mo le tapenaga o le tatou au siisii lea a le lalolagi atoa. Universal Cup. A tau le Universal e ova atu i fafo ma le space. Ia, toatele. Ua o siisii i le masina. Tapuala, ae silasila nei. Tatou e lua a tatou taaloga e le faoa ai Samoa. Lea ua tau feoloolo nei ua tolu le lakapi ma le liki. A o siisiga mea mamafa ma le fusu, e le faoa tatou i le mea lena. Ia ae pei ua alu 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 ua tau anki tatou fusuaga. Ia o talosaga la ia le natia, o lea i inei le afioga ia Toaletai David Tua. O David sa auai i le tolegiina o tamaiti ia lea na maua mai le tatou pine auro. Lea na omai nei i lea ua aumai lona tomai e fesoasoani i le Afioga ia Tavui ma le tatou aufusu. Na sa matou feiloai ananafi ma ave le faamalo. Tatou o e toe amata na toe aumai le tatou tulaga lena le mea sa tatou masani ai. Fusu a tama Samoa, fusu a artistic style. Ae tatou iloa lelei lava le mea sa tatou fotuai mai ia aso ma tulaga. A o le fuafuaga la lea ma tatou i le tulaga tau siisiga mea mamafa, ia e le toe tau faamatalaina. E ave lau faafetai ma lau faamalo ia Tuapepe. A faapea uma coaches, ou te fai atu lau tala tapuala tatou te fiu e tufa le pine auro. E moe le, moe le malae, ala le malae, le tuulafoaia lana au athletes, e matua tūtū aai lelei Tuapepe le vaaiga o le faamoemoe. Toe tagi i lima e tapena le faamoemoe. Ioe, o lea faatoa e sosoo atu nei fesoasoani a le Malo, a o se tama e fund uma i ai le tele o mea. Moi lava. Ioe, o le faataitaiga sa asa mai i lona tuaa, le afioga ia Seiuli po o Walk. E aua ou te manatua lava taimi na e te i ai mea na e faapea e spa faatasi ai le ausiisii ma le aufusu. A. Te iloa le mea lea le McDonald i le taimi lenei. O i ina sa tu ai le fale apa tele lava. E le kaka e ia Peko i aso ia, o Sio lea, ia ma le isi ausiisii. E ma te omai la ma lou tama e tui le polotui i ina i le, le mea lea e tu ai nei le McDonald. Sa i ai le fale apa tele le ausiisii. Ia o na aso, ta te alu atu, se na o poloka sima, poloka sima, aua e leai ni mea siisii lelei. O le elea ia o mea sa tau i na taimi. Aua e vaai la i le taimi lenei, o lau tala lena na ou fai i le ausiisii a tatou lea i nei, amuia outou. Faapauta outou lima. Maua outou ofu napetini lelei. Fai le fusipau, fai totigilima. Lelei meafaigaluega. So there's no excuse. Ia e faafetai, ou faafetai foi i le aso lena ua ou alu atu ou vaai. Ia e, e, o Peleni, o Peloni, a, talofa e. Ia na foi, na foi tausala o le atunuu ma nai ona tuagane ma ona, ona uso. Ia, e tatau lava na, na maua, ioe. E lava la e tau mulimuli o lea foi fai ma oo mai le alii o Laauli Teusepaka. Ia, ma le alii o Tai o Petai. O latou uma na la e toe valaaulia e le Sisigafua e omai. Manaia. Se o tagata na lea e omai e tatau ona omai lelei i inei e celebrate le tatou Sisigafua. Ia ma omai e vaai po o le a le auala e mafai ona fesoasoani ai mo tatou taaloga. Malo faafetai. Lau Afioga i le Palemia, ia, o lea ua faafofoga maua le atunuu i tapenaga ma mea uma. A o la foi la e tapisa mai ma le isi la itumalo, ua uma le latou tupe foi lea sa avatu mo le 150. Ah. Ia, ae manaia pe aumai pea se faamalamalamaga i lau Afioga po o le a le otaotoga i ai le faasoa a le Malo i lea vala. E uma mai lau lauga o le avega o le 700,000 a le ausiisii mea mamafa. Ia ae faalava ifo si au uo foi lele o le TV tasi. Ioe. Pau lena o le tagata toa lea e i ai e le foi lava ana fesili. Ia, na ala foi la na ou tali i ai, ona o le tagata ou te iloa na te faaaloalo tele pe a ma feagai tali fesili. Fai mai, o lea ua sau le upu, ua leai se tupe, ua le totogia ai le tai 150 a isi itumalo. Fai atu, leai, na foi ua ave sese lena tala. O le 1.8 miliona, e muamua faamamulu le 1.2. O le isi 600,000 faatoa faamamulu pe a uma ona fai atu lipoti o le 1.2. E na o le 8 la itumalo e aafia i le mea lea, e le lava le latou 1.2 ona e toatele tele itumalo. Tetele. Tele. O isi la itumalo i lalo ifo, o la e lava le latou faasoa, e uma mai le itumalo i le latou 1.2. E sa fai nei le fono faapitoa nei. A uma le Minisita o Tupe, Matagaluega o Tupe, ia ma le afioga i le alii Minisita, e fai le fuafuaga faapitoa mo itumalo ia e 8, ina ia faamamulu le latou tai 600, e kava ai la le mea lea e atugalu ai mo le taimi lenei. Ia, ua alu foi le tala mea masani lava lea e alu i le taimi lenei, fai mai ua leai se tupe a le Treasury. E sese. O lea ua uma ona faataatia leaga e le tutusa uma itumalo ma le aofaiga. O lea e mafua ai ona toe faavavevave le masalo o le vaiaso fou, faamamulu loa le latou 600,000, ia ona kava uma loa lea o tagata ia e toatele mai le fale Vaimauga 1, 2, 3, 4 ma Faleata 1, 2, 3, 4. Lea e aafia i le mea lea ona o le toatele o le tauaofai. Malo, faafetai. I le taua o lo o feagai ma le lalolagi, Ua amata ona sau luga o le upega tafailagi le faapolepole o tagata i tulaga o le suauu. Ma o nisi ua latou i ai le agaga foi lea e sili ai le faatutumu o kalone ma tulaga faapena e faaleoleo. A o lea foi o le a tau tupu ia tatou. A o lea ua avatu le faamatalaga a lau Afioga ma le Malo, ia, e faanofo fimalie. Ae manaia ni laolao lau Afioga i le Palemia. Sa tapa le Ofisa o Tupe, o latou foi ia o lo o gafa ma le okaina o tatou penisini. Sa fai le fono faapitoa a le Kapeneta i le vaiaso lenei, e aumai se lipoti maumaututu po o le a le tulaga o lo o i ai tatou. O le lipoti mai, o tatou ma le supply, o lea e tau ia Iuni le tatou supply i le taimi lenei. Ma e leai se mea e faapopoleina ai, o lea na release ananafi le press release a le Treasury. Ina ne i te i ua faapopoleina e tatou ma fai ai le mea lena o le kouku o penisini ma faapupu, te ua mu se mea. Ae lava pea le onosai, o lo o tapena le tatou Malo i tulaga ina ia aua ne i i ai se faafitauli e tupu. Mea foi la na tatou talanoa ai, ua amata faatalatalanoaga a le Treasury agai i le OPEC, ua tatau ona fau nisi tatou tane fou aua la mea faapea. Ma e leai se mea o le a faapopoleina ai, o lea e mautinoa e maua le tatou suauu e tau ia Iuni. Tua atu la Iuni, o lo o faasolo tapenaga i le taimi lenei. Tatou te le mailoa po o fea e iu i ai le fetauiga lea e fai. Ia, ae sa faatalatalanoa foi i tulaga i Malo tetele, sa ou fai foi ia le Minisita o le Va i Fafo a Ausetalia, pe le ono fesoasoani mai. Faapena foi ia le alii o Tuisinave ma Ulumotootua, sa ou fai foi i ai. Sa ou fai foi anapo i le tulaga i le Amepasa a le Malo o Japan. Ia saiga ia mamao. Ia o latou sootaga, po o fea ni tagata i Abu Dhabi lea faapea o i ina lava lea tatou te o uma i ai e faatau mai le penisini. Ia, ae o lo o tatou tapena, e avatu foi le faamalosiau i le atunuu, aua le faapopolea. Eiloga lava e oo i le tulaga ua faapea atu le tatou Malo o lea, ia ona tulai lea se faafitauli. Ae mo le taimi lenei o lo o lava tapena le tatou Malo ia maua pea le tatou suauu ma le penisini i le atunuu. Aua o le isi mea lau Afioga i le Palemia, o le mea lea o le tau utukalone ma tulaga faapena, e ono siitai ai ma tau o faapea foi lele, aua o lea o le a faaloloto le isi vaega ae feseetai ai le faasoa. Ia, o le apoapoaiga masani lava, ia o tatou tagata, ia na te silafia. O tatou e tau le mau le afa. Ia, ona oo lea o le tulaga lena, ae apoapoai atu pea, o lea lava e tapena lelei le tatou Malo mo le tatou reserve. Ona o le tatou taimi faatulagaina, e matau foi lau Afioga i le Palemia, ia ua faaaogagase foi lenei aso, ua leva ona e feagai ma le Faamasinoga. O lea ua aumai le Fofoga le Malo i le mataupu a le Afioga i le Sui Palemia. Ua agiga foi i le upega tafailagi lou finagalo. A o le a le silasila a le Malo ma le laasaga ma le fuafuaga? Ia, aua o lea ua taoto le faaiuga a le Faamasinoga lau Afioga. Ia, e te silafia Tapuala, e le o mama ia te au le Taitai o le Malo le aafia o le Afioga i le Sui Palemia. Malie. Honestly, e le o toa lelei lou manatu i le aafia o se tasi o ou lima taumatau i le Kapeneta. Ia lava. E le laitiiti le sao o le Afioga i le Sui Palemia i le Faigamalo. E le gata i lea, o ia o se tasi sa ai filofilo i le taimi o fita o le ala ma le finauina o Malo i le amataga fou lea ua i ai. Malie. O le faamasinoga lenei, sa le tatau ona tupu. Sa le tatau ona tupu. Peitai, e i ai i latou na faufaua le mataupu lenei. Mafua ai ona tupu le mataupu. Mea la ia i finauga faale-pati. Malie. Ioe, se o mataupu a tatou. Falealili o le aiga. O le a le mea lea na tupu? Toe pu lava le vaa o Tia ia Tia. I le toe omai faaleaga le tofi o Toelupe. Ia lea la ua tupu. Ia la ua faasaga mai nei ma le faamasinoga. Fai le faaiuga. O ai la lea e aafia? O ai e aafia? Aafia Toelupe, aafia uma lava latou. Aafia. Ona o le a? Mea la nei o le le manatu i le tulaga o le alofa moni i le itumalo. Malie. Ua nei la le tuliaupu o le manao o le tagata lava ia. Ua le tuliaupu le manao faaloloto o le tagata lava ia mo ia. Ia lea la ua aafia le Sui Palemia. O ai la lea e aafia i le taimi lenei? E matuai aafia le itumalo. Ia, mo'i lava. Fea na ave i ai le sui o le itumalo, sui Palemia o le Malo. Ua uma ona fai au upu i le atunuu. E leai se mea e tau se sui Palemia, sui Palemia, le Palemia. Ia, mo. Ia lea foi ua toe mele manu i i. Ua lua i i. Ioe. Mele foi Safata muamua. Foi toe mele i i. Ona o le a manatu faapito. Mo'i lava. Tau faaleaga, loto eleelea, polokiki palapala, ua nei la. Ua nei. E le o mama la ia te au le aafiaga o le Sui Palemia ia Toelupe. Malie. Aisea? E mamafa le avega sa na tauave. 8 vaiaso o ou Niu Sila i lou siigamai. O ai sa tuu i ai le Malo? La se maimoa a Samoa i le performance a Toelupe na fai. La ua mulipola. Mo'i lava. Na se vaai i le tauvaaiga, le tauavega o le atunuu lena taimi. Ia, e le faapena, e le faapea atu sau tala Tapuala. E oo mai le taimi lenei o lea e tau faavasega lou mafaufau, po o fea tua ma ni a i ai le mea lea ua alu. Fai le iuga a le faamasinoga e le mama, e le mama. Ae ou te iloa foi e tapena pea e le o le mutaaga lea o le mataupu. Leaga ou te iloa e tatau ona i ai isi mea e tatau ona toe fai. O lana aiatatau e faatino ai le mea amiotonu mo ia lava ia. Ioe, pe a faapea o le finagalo lava lea o le faamasinoga o lana lea faaiuga. Ae le taofia ai foi Toelupe ma le Vaega Faaupufai e tilotilo po o le a le isi mea sa tatau foi ona fai. E tulou lava, ua uma le iuga o le faamasinoga, ae le taofia ai le aiatatau a Toelupe ma le aiatatau a le Vaega Faaupufai e tapena ai le isi laasaga. Aisea? La e maimoa le atunuu ma le aufaitaulaulu pe a faapea o le taotoga tonu lea o le mataupu sa tatau ona i ai. E ma lana lava sa alalaga, o le a le alalaga sa alaga mai le pito le la? E pau Toelupe. O le a la le mea lea ua tupu? Faaletonu. O lona uiga, o mea uma lava ia lea e koneti agai i faufauga foi lea faatoa uma atu nei le faamamaga o au ia le mea lea na tupu. A o le tulaga lava ia, ia, o lo o tuu pea i luma o le Atua ma le faamoemoe e tapena le taeao fou. Aua o le mea lava la lenei, o le Tulafono o Faiga Palota, o se Tulafono e tatau ona matuai toe vailiili lelei. O le faaleaogaina o se tofi i na o le $150, ae tuueseina ai le mamalu ma le taualoa ma le maualuga o tofiga ua uma ona fai, e le $150 se tau o se palota na malo mai Toelupe, ae tasi le complain. Mai fea? Le le lelei la o le Tulafono lea. Lona uiga, e tatau ona tapena le Tulafono lea. Tatau ona tapena aulape lelei e fua la i ai le faiga faaiuga a le Faamasinoga. E le laitiiti, faafefea ona aumai ni 150 e tasi e lui ai le tele o le va na va ai faiga palota ma le mea. Ae ua leai se alofaga o le Faamasinoga, o la ua fai lava le latou interpretation i le mea e au i ai lo latou iloa ma le latou mafai. A o le Tulafono, o lea e fau atu i le Palemene. O lona uiga e tatau ona vailiili lelei le auala ina ia poloka ai la mea faufau nei faapenei. O le faaaogaina o le tagata toatasi, aemaise e le o Toelupe na ave le tupe e ese le tagata. Faapea na ave le Toelupe o le tagata na ese le tagata na avea. Faapena nai manatu, leaga ua oo i ooooga na o ou lagona faataitai. Aisea? E i ai le suiga o le Kapeneta pe a faapea e tua ma ni a le mea lea. E i ai le fetuunaiga o le Kapeneta. Ona a lea, ua see le vaa. O le Matagaluega a Toelupe o le isi Matagaluega tuuota, ogaoga lona tele le atinaeina o Samoa. E le la tau toe fetuunai foi nei foe o le vaa. A lea ua see le tatou faamoemoe. Ui o lea, ia, o lo o ave pea le faamalosiau i le Afioga i le Sui Palemia, se i tau tafa ata o malama, ia ma se i vaavaai, silasila foi Afioga i tamaitai loia, se i vailiili po o le a le mea e tatau ona fai. Ia, o le faaiuga ia ua fai e le Faamasinoga, so be it. A foi e fua le latou matau i mea o lea e taatia ai le Tulafono, Tulafono e lote soo. Tusa o le Tulafono e tatau ona faaigoa le Tulafono lea. Tulafono e lotelote soo. Uma lava le faiga palota lote. Uma le faiga palota lote. E lote a? Ina ia tumau ai pea le Malo sa i ai i na taimi. Sui, sui ina ia tumau ai pea latou i luga o le power. Taimi lenei, lea la ua sau aafiaga ogaoga ia. E tatau ona toe vaai, lea ua toe faasolomuli uma mai tua. Ina ia maioio lelei faafaigofie ia ma tulaga o le fai le faaiuga ma ua loa e aunoa ma ni aafiaga ogaoga la faapea. E tele ai foi le fesuiaiga ma aafiaga o le kamupani, o le itumalo. Ia ma le isi itu, ia, ua ou tea i le gasolo mai foi o le tele o nisi o le itumalo i tulaga e fia auai o le tofi. O se mea lelei, ae na ou fautua i ai, le aualii na na omai, Johnny, e gago mai lava o tama fai mai, ia e toavalu ea pe toaono. Mai o matou oo mai lau Afioga i le Taitai o le... Au lea ua ou sauni le tofi au fia alu i le FAST. Ou fai atu, pula mai, e te le tino i se FAST, e te le foliga foi i se FAST. Fai sao ai lau tala. Ia na te i lava lea ua mei. Ou fai atu, au e tasi lava lau vaai ou iloa oe. Ae sau ma le tala mai, ia, ua uma foi na aso. Maua kuku ai i. Fai atu, oe tapuai, la e malaga lo outou tofi. Se i tau fai ni ai o le manua lea e manua ai le. Ia o i la ua ou iloa ai, o le isi la au tuoli ia lea na leva ona faufau ia tupu le mea lea. Ioe, tapena, tapena i le taimi talafeagai, ma se i tapuai o la e malaga le Sui Palemia e. Ma se i taoto i lagatonu le mataupu. Ioe, ia ui o lea Tapuala, o au ia ou te manatu pea i le tulaga o le fai mamalu faaiuga lelei. Ioe, ma e leai se isi e fesili i ai, ia alu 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 le faamoemoe nei i finauga, ae oo lava i ni tulaga le talafeagai, o le mea e saunoa i ai Toelupe i lona itumalo, o le mea lena e fai. Mulimulitai i ai le Vaega Faaupufai. E leai ni sui fitafita lalafi solo. Po o ni tagata e omai foi lea e sue mai ni latou avanoa. Ui mai le faitotoa. Ia na iloa lea i tagata uma lava ua leva ona faufau, ia tupu se faaletonu ia Toelupe, ia e aumai ai la le ituaiga mea lea. Ia ui o lea, ia o lo o ave pea le faamafanafanaga i le Afioga i le Sui Palemia, faasolo foi se i mapu ane mapu ifo leaga o lea faatoa taunuu mai. Ta le 2 anapo, e uma au ma le Kapeneta sa matou i le malae vaalele. Matou faatalia lona taunuu mai, o tu na ma aga o femulumuluai i taimi o mafatiaga. Ia ma le talitonuga e le mama le tulaga o le faamoemoe aua le tulaga o le mea ua aafia. Ui o lea, tapena, fea lava e agai i ai o le tulaga o finauga faaletulafono. Ia ma mataitu pea le mea e maua ai le tulaga o le sagatonu ma ave le fesoasoani i le Faamasinoga o le mea e tatau ona fai. O le fesili mulimuli ma taualuga ai le ta polokalame, ua le masino itumalo ma afioaga e agai mai lou ofisa. E le gata o fono faavae, a o le momoliga o sui, o le a se silasila a lau Afioga, aemaise lenei taimi? Tapuala e le fou, na e te silafia, e le se mea fou le mea lea o le agai mai o le atunuu. A foi na e te vaai atu lava, e le momoli faatasi pe faatolu ona momoli mai oe. E ese le momoliga maiga o le taimi e faatoa faaulu oe. Toe momoli mai oe pe a e malo, toe momoli mai oe pe a fai lau faatautoga. E le fou i le atunuu le tatou mataupu. Ia la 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 faasolo foi. Ia aua e uma nei foi tatou agai ia Magiagi ma Falevaimauga 3. Lau tapena, aua e alu le alu a le alii o tai alii seu. Ua ofu mumu faasolo atoa i aso uma. Le malolo. Sa ou asiasi i le Aso Toonai lea na tea nei. Sa ma ou te vaai leaga ua uma ona tautino e le Vaega Faaupufai. Le nuu uma lea i lalo o Wellington, o lea o le a taumafai e sua le auala e koneti ai lalo o Wellington ma Magiagi. Ae maua le tala, ia o aiga o nai fanua, o aiga e ona uma fanua na e, masalo pe na o le 200 300 mita. A o le auala lena e tatau ona fai e vave ai na o ese tagata i taimi o faafitauli o le pa o le vai. Sa ou oo lava la i ai ma ou matau. Tusa o le alu atu i faatanoa i Alaoa agai i Wellington e atoa e 3 kilomita. O le alu mai le alu i uta i le faatanoa o le fale o le fee, ese le auala lea e alu i Vaivase Tai, ae alu i uta i le faatanoa e 3 foi kilomita. Ia la ua faataatitia le faaleleiga uma o ala na. Masalo pe tatau ona oo atu i le vaiaso fou ua tatau ona amata. Sa ou faatali se i taunuu mai le Afioga i le Sui Palemia i lana Matagaluega. A o mea tupito na la e manaomia e le itumalo i le taimi lenei, o le faaleleia o auala ia mo magiagi, ia ma tapena ai le anofale o nai o latou fuafuaga uma. Ae o le tulaga masani lava lea Tapuala pei ona e saunoa, ia, o lea e gasolo mai le atunuu. A faapea foi la o le a le tulaga e i ai ia Falealili, o le mea foi lena lea o le a tapenapena. Ia ma le faamoemoe e i ai nisi o tatou faiga filifiliga e tatau ona fai faatasi. Ia atoa ai foi le gatia, ua faatulaga foi nai nisi o itumalo na oo mai foi a latou sui. Ia na ou faamalulu lea i ai, o le Vaitele, ia e sau ai le faaiuga. Lea la e faatali nei le fono e fai taeao le fono a le Vaega Faaupufai i le ta o le 10 i le taeao. E faatalanoa ai nisi o mataupu i nisi foi o sui ua fia ulufale mai. Ia ae pei ona ou fai atu, e soa le pule. Ioe, e le e punitia pe vaoia i le mea ua finagalo le sui ia e agai mai lona finagalo aua le Vaega Faaupufai. Ia ma le lelei o le latou itumalo. Ou te iloa la e aumai faatutu i luma o le Vaega Faaupufai. Ah, fai suesuega. Ia screen lelei po. Malo faafetai. Ia, manatu ua ta i ai le siui o le polokalame. E lafo atu lenei toe laolao i lau Afioga i se isi vaega te fia saunoa, aemaise le tatou atunuu i tusitusiga i luga o upega tafailagi, e agai le faamasinoga, e agai le Malo. Ia, aua o le pau lava lea o le mafuaaga e ala ai ona tatou tele faamatalaga, ia ona o le le toatai o nisi o le tatou atunuu. Ia, se i faamuamua atu le mataupu lea. I le afio mai o Tuisinave ma Ulumotootua, sa fai le taaloga foi lea lakapi liki a le Kolisi o Wesiliana ma le au foi lea mai Niu Sila. O au la na ou muamua i o i le malae. Au la tu, ua tapena mai le afioga i le Peresetene o le Ekalesia, faatoa ou tilotilo lea i ni nofoa faapea talu ona ou ola. Ua maua ma le afioga i le Palemia. Ia, lea la ua i luga, ua silasila mai i nofoa ia e lua. Ioe, o mo nofoa ua fai e le, e le, le aoga foi lea matata eseese lava, e toe faaaoga ai pau taavale ma laupapa ma recycling chairs. O au la, na ou faapea ka fefe age, ou te saofai atu ae kalalau kasi i lalo nofoa. So, te loa le tapu, e muliga nofoa lea lau saofai i luga o le kama. Ia. Ia ona ou nofonofo lava lea ma ou faaluelue ai. Ou alu atu foi, alu atu foi le Palemia Niu Sila, koe fetaui lelei. Ia na ona uma lava o le taligamalo ua faiaina le tatou au Wesiliana, ou fai atu loa lea i le Peresetene, malie lau Afioga i le Peresetene, ua ou aisi atu i au nofoa ia mo lou ofisa. Manaia. Ioe. O ke manao e aumai nofoa a le Ekalesia e display i lou ofisa. Manaia. Ioe, ua lea ua faai foliga, se koe kikasi ifo alii. Lea ua e silasila atu Tapuala, o le faaaogaina o le recycling pau taavale tuai ma le faiga, e fai ai nofoa fou. Manaia. Mea la lea, te ki ifo le laulau lea i luma o lou nofoa. Ua e vaai ma le laulau. Lea e tu tonu ai luma o lau kesi i le taimi lenei le laulau lea Tapu. Ia. Avea lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai tele ona o le tomai aemaise le suesuega a faiaoga o le Kolisi i Uesiliana o lo o latou gaosia meataulima nei aoga, ia aua le faafaileleiina aemaise foi le tulaga o le oloa gaosi fou mo le tatou atunuu. Ae momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Taitai o le Ekalesia, aemaise foi le tatou Ekalesia Metotisi, ia ona o le foai mai o nofoa mo le Ofisa o le Palemia. Ia, ua iloa e vai lou potu Tapuala, na ou sau e empty uma le potu sole. EMPTY. Aua e vai le taimi nei, ono masina tapu. O ka le mo le meaalofa. Tumu le. Ia, se ki fale ko camera i le tatou mea lea. Faasino ai foi le tatou camera i le. Tumu saisai tulaga o meaalofa eseese o lo o omai ai le atunuu e momoli malo mai fafo. Eseese uma. O ituaiga meaalofa o koluse, o fagufagu, ia, ioe, o sikafu, o polo latapi, ioe. Ma le tele la e fau le la i lalo ua le ofi le faka. Ua e silasila mai Tapuala, 6 masina. E maeu le alofa o le meaalofa eseese i tulaga o le alofa tulai o le atunuu i mea eseese uma. Manaia. Ioe, a lea la ua toe faatumu ma lou ofisa i pau taavale ia na momoli. Ua e vaai, a o mea sasa. Ioe. Ia, e momoli ai le agaga faafetai tele i le tatou Ekalesia. Alofagia e le Atua le tatou Wesiliana. Te iloa foi lea la ua faatalitali po o le a le meaalofa a le Don Bosco lea o le a sosoo mai. Po o le a se isi tulaga o le a aumai foi se isi mea mai e display i. O lea la ua faapea, faasolosolo uma atu lava i tatou shelves foi ia i luma i o i le mea foi lea e tali ai tatou malo. Masalo pe tolu ituaiga fagufagu eseese lea e i ai. Fagufagu ofe, fagufagu paipa, fagufagu foi pe fagufagu o le au apuliki foi lele i o i. Momoli atu ai le faafetai tele i le paia ma le mamalu o i latou o lo o momoli mai ia meaalofa mo le tatou atunuu. Ae avea lenei avanoa taua Samoa e faaiu atu ai le polokalame i lenei aso. Ia e momoli atu ai pea le agaga faafetai, agaga faamalo i la outou tapuaiga mau. Se tasi lenei o aso sa moe manatunatu ma moe alaala ma moe fagufagu pe tua ma ni a. Peitai, ia o lo o mafanafana pea le loto ma le agaga i le alofa o le Atua. Ia ua tautino ai tulaga o mea uma lava aua le faamoemoe i le faaauauina o le valaauina. Tonu foi o lea ua mavae ia atuvasa o finauga sa fai. Ua taunuu le taunuuga o le faaiuga o le sailiga o le amiotonu. Ia o i lea ua taoto ai le mataupu. Ma e le manatu foi e le tatau ona tatou toe asa le ogasami ua uma ona asa. Pau lava lea, o le faamanino ma faaauau loa i luma le galuega. Move forward. Fai isi auala ma isi aulape ina ia aua ne i toe tulai mai ni faafitauli faapenei. Tatou te faia ai le faiva o matematega mo le lumanai o le atunuu. Ia, e avatu ai foi vaimalu i puega, tatou aulagolago uma, Samoa uma o tafa i fia o le lalolagi, ia, o lea lava tou te silasila mai pea i lau tuualalo ma lau tautaulemau. Ia outou alofagia, Samoa, tatou ma le aga o le tatou gagana. Peitai, o lo o vaaia pea ma le tulaga faanoanoa, ia o le mea lava lenei o le upu lafo ma mea uma faapena. Ma ai le fogavaa, ia, ma malepe le oopopo o le tatou va nonofo. Ia, e ui foi o lea, e le taumateina foi le upu lava lea ou te fai atua. Afai e filemu le gagana matou te talanoa ai matou taitai o le atunuu, e filemu foi le atunuu. Peitai, o lea lava tatou te vaai ai e fai pea le tulaga o le faaoloa taua, faatupu maseiga le vauso, ia ma tulai ai tulaga e le maua ai se filemu mo le atunuu. E le i lava ea lea. E le i lava mea uma na tatou pisa ai nei ma fesili po o ai e sao, o ai e sese, o ai e a. Lea ua sau le tali. E mama uma mea uma le mea sa pisa ai nei ma tuuaia. Ia ui o lea, taeao fou, taeao malama, taeao afua. Ia tatou silasila mo le lumanai aua le manuia o Samoa ma si o tatou atunuu. Ina ia maua pea le tulaga o le filemu, fealofani ma le nofo lelei o Samoa. Ina ia aputiputi mai pea le tulaga o le tatou va nonofo ma le va tapuia e malu ai le atunuu i ona tulaga masani. Ia ae tatou fai ia se taeao fou. E le uma lava, e le uma lava Tapuala, ou te tulai pea i nofoaga o ee ma ou tatalo pea i le tulaga e tatalo ai pea tofa i latou o lo o fai mai pea le tulaga o le le migao ma le le mafaufau. Se fua ia se tapu. Lo o tapuai le atunuu. Tatou savavali ia i luma le ala tanu fou o i luma i le tulaga o le faamoemoe. Ae taatia ia le tulaga e leai se tatou mea lelei e maua ai. Na o maseiga ma le vevesi, faafitauli tatou te le manaomia. Ia, faafetai mo le ta taimi Tapuala. Faafetai foi i le faaavanoaina o lou taimi taua aua le ta polokalame. E foi i nisi o taimi, ia ua tau foi le pua ma lafo mai. Ia, o le mea lea e lelei ai lau tofa, ia, o le toa a le i'a sa e fagota i tai loloto, e le soona sagolegole. Ioe, na ona e toatai ae tasi lava le feulaga le iloa po o fea e lelei ai le magiki. Ia, ae lava pea lau onosai. Faafetai mo le ta polokalame. Tu pea manu ma le tu logologo, gagana, faasoa, faaaloalo, ia ma le tulaga e momoli ai le feau ia talia gofie nai tatou tagata. Faafetai atu foi i le maimoa mai Samoa i tafa e fia o le lalolagi. Uo ma aume mamae paaga masani, faafetai lo outou tapuai mai lenei aso. Ua iu ma le manuia le tatou faamoemoe. Tatou toe tulimatai i le vaiaso fou muamua. Aumai ai le tou soifua ma le lagi e mama e faaauau ai le tatou galuega. Ia, ae avatu le faamaisega mulimuli. Tuua o le Malo i le foi sa avea ma taitai o le Malo o Amerika Samoa. Afioga i le Alii Kovana ia Lolo Moliga, avatu le faamaisega i le faletua ma le nofo a alo ma le paia o le itumalo, aemaise le Malo o Amerika Samoa. Tatalo i le Atua, maua le avanoa tatou faatasi, aua toe sauniga ma peau faamavae i se taimi o muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. A o lenei itula, faamanuia atu le tapuaiga a le atunuu, aemaise le maimoa mai a Samoa i tafa e fia o le lalolagi. Manuia le afiafi, soifua ma ia manuia. Malo, faafetai. Ia, faamauina foi le agaga faafetai i lau Afioga i le Palemia. Ia lava sa e seu i falemua ae matou seu i falevaai. Ia, ma avatu foi so matou lagona e ala i ni fesili sa fesiligia ai lou finagalo. Ia, lea ua taoto i paga e pei o le a lea upu i faafofoga maua a le atunuu. Ia, o la matou foi lea tatalo. Maua lou soifua laulelei. Ia, faafuluina mai pea e le lagi le tofa, ia, aua le taitaiga o si o tatou atunuu. Le atunuu e, e upu lava e fai i le faiva o le Malofie, ua se tunuma lava e momoe faatasi e le fepiitai. Tofa ma le uta a lo tatou atunuu ma se lagona, ia, a o se auaunaga ma le tautua, ia, aua lau fita faafogafoga ma le maimoa mai. Ua i ai le agaga faafetai tele, auaunaga a le Televisa a le Malo, ia faapea foi le tautua a le upega tafailagi, ia ua mafai ai ona molioo lenei tautua, ia aua lau tapuaiga. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou, sopo i lo outou soifua ma so matou ola, aemaise se soifua o le Afioga i le Palemia, i le pule tutasi o le tatou Tapaau Lagi, ae mo le taimi nei, ia maloloina i le alofa o le Atua, tofa ia soifua. Soifua ma e manuia le po Samoa, alofa tele atu. Tofa ia soifua.